Às dèidh 16 bliadhna mar Sheansalair na Gearmailt, tha Angela Merkel a' seasamh sìos. Thèid muinntir na Gearmailt chun na bogsaichean ballad Didòmhnaich agus iad a' taghadh a' Phàrlamaid, am Bundestag. Is taghaidh am Bundestag an uair sin Seansalair. Chan eil e idir soilleir cò riaghaltas a bhios ann agus teans nach bi nas motha às dèidh dhaibh fiù 's na bhòtaichean a chunntais. Tha an aithris seo à Berlin aig Andreas Wolff. Tha Angela Merkel air a bhith na Seansalair air a' Ghearmailt bho chionn 16 bliadhna. Ach tha i a' leigeil dhi a dreuchd air a thoiseach air taghadh-choiteachan Didòmhnaich seo tighinn. Saoil dè mar a tha daoine a' coimhead air ais air a ceannas? Tha cliù uabhasach àrd aig Angela Merkel, tha mi a' smaointinn, agus nam bheachd fhèin agus nam bheachd de mhòran de dhaoine anns a' Ghearmailt, rinn i obair glè, glè mhath airson a' Ghearmailt. Bha i dìreach, bha i trang 's bha i dìcheallach, agus tha cliù eadar-nàiseanta aice cuideachd. Agus sin an taobh math air Angela Merkel. Tha cuid eile ag ràdh, fòghnaidh mu dhòrnas agus a-nis feumaidh sinn cuideigin ùr. 'S e Armin Laschet a tha a-nise a' seasamh dhan an CDU, pàrtaidh Angela Merkel, ach a rèir nan cunntasan sluaigh chan eil teans ro mhath aige. Tha Olaf Scholz a' seasamh dha na Sòisealaich Dheamocratach, an SPD, a tha beagan air thoiseach is coltach. Ach tha na pàrtaidhean beaga air fad a' fàs nas motha, agus dh'fhaodadh gum faigh pàrtaidh mion-sluaigh nam Frìosach agus nan Dànach a-steach dhan a' Phàrlamaid airson a' chiad uair bho chionn 60 bliadhna. Wir bekommen jährlich einen Zuschuss von Dänemark, von der dänischen Regierung. Die Friesen haben aber Thuirt e, a h-uile bliadhna gheibh na Dànaich taic bho riaghaltas na Danmhairg, ach chan eil dùthaich mhàthaireil aig na Frìosaich. Tha sin a' ciallachadh gum feumar cur a-steach airson pròiseactan fa leth gach bliadhna. Tha sin dòrainneach. 'S e bun-stèidh cugallach a th' ann agus tha sinne ag iomairt airson taic leantainneach. Dauerbezuschussung bekommen. Chan fhada bhon a bha na h-Uainich aig bàrr nan cunntasan sluaigh agus chuir iadsan tagraiche air adhart gus a bhith na Seansalair le Annalena Baerbock, ged nach robh àrd-dhreuchd poilitigeach sam bith aice roimhe seo. Tha deagh sheans acasan gum bi iad ann an riaghaltas co-bhanntach gu choreigin agus ainmean car neònach aig co-bhanntachdan a dh'fhaodadh a bhith ann. Tha dathan aig na pàrtaidhean, is e, tha an CDU, tha i dubh, na Liberals, tha iad buidhe, agus am pàrtaidh Uaineach is mar sin, 's e Jamaica a th' ann, a rèir bratach Jamaica, is e. Agus tha Kenya againn cuideachd, tha mi a' smaointinn, an SPD, na h-Uainich agus an CDU. Ged a tha a h-uile pàrtaidh eile an seo ann am Pàrlamaid na Gearmailt a' diùltadh a dhol ann an co-bhanntachd leis an AfD, pàrtaidh na fìor làimhe deise, chan eil sin fìor airson a' phàrtaidh chlì a thàinig bhon an seann phàrtaidh coimheanach anns a' Ghearmailt an Ear. Tha iadsan air diùltadh gabhail ri ballrachd NATO na dùthcha ge-tà, rud nach gluaiseas pàrtaidh sam bith eile air. Ge bith cò a bhuannaicheas, bheir e mìosan mus bi riaghaltas ùr stèidhichte. Andreas Wolff, BBC An Là, ann am Berlin.